ထိုင်းမြန်မာနယ်စပ် ကရင်ပြည်နယ် မြဝတီမြို့တောင်ဘက်ခြမ်းကို နယ်မြေပြန်ထိန်းချုပ်ဖို့ အပြင်းအထန်ကြိုးစားနေတဲ့ အာဏာသိမ်းစစ်တပ်နဲ့ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya Media Group or murubbi ól, acá gorí bála asó mor báiyain. Yián tú ekkán hóbor uçí aiccé dé, tarík tui gó noiya dehá zar, 3 tarík, 8 mac, aijja tarík eriya, 2026. Eçé hóbor ottu hoódde, ICRC zennúa de asé, kuzuli asé, Bormár torfóttu. Báror komiti riya. IPP saiya, Ceceni komiti, ICRC r. Bormár torfóttu zennúa zimmadar asé. Íba bóle aijja Daw Aung San Suu Kyi loiyóre dol óiye. Endilla ekkán hóbor uçí aiccé. Te dol óiye, hoiyé dé hásá, íba honnór dol óiye, hotúnor dol óiye, dol óiye ki hoiyé dé, ín eçé zahir no goré. Íba hoódde buijjó né? Toi yar age yó hoódde, báror yare de asé, Daw Aung San Suu Kyi loiyóre dahá goríbolla bóli de asé, militari hókumottú ejazot maga gil no de. Honikka dol óite no de. Te aijja de asé, acanok hóbor yián uçí aiccé dé. Aung San Suu Kyi loi dahá goijjé hoibar fúañti fúañti, te Aung San Suu Kyi de asé, foidaici dinor uggúa ya mana dé tará, birthday mana dé Aung San Suu Kyi manail dé, ei zinis yián óinni. Aung San Suu Kyi re, mani íba foidaici de dinor riba, tará uggúa birthday mana dé, íba yián de asé, eçé íba maze asé. Te oinno oinno media ttu duwá ttu uçí aiccé dé dehá zar. Te yián hakikot hoddúr sóiyi hoddé yián to aijjó clear gorí no aiyé. Toi siyasotor mahár ókkole de asé, kiyal goródde, Aung San Suu Kyi loiyóre dahá goijjé hoór, ICRC kuzuli Bormár torfóttu asé dé íba. Te honnúa dahá goijjé, eçé dahá gorí ki hoiyé dé, hín zahir no goré hoódde. Te yar age engorí de asé, Naingan Dhaka de sual goijjé dé, Min Aung Hlaing ore Aung San Suu Kyi loi dahá goríbolla ejazot no de, en hoódde. Te hóbor yián aró media ttu uçí aiccé dé, hóbor bái sóiyi, yián hóbor sóiyi hoddúr, golot hoddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Media Group or murubbi ól, acá gorí bála asó mor báiyain. Yián tú arekkán hóbor uçí aiccé. Tarík óilde 29 tarík, 7 mac. Goto giyé óilde Julair 29 tarík. Julair 29 tarík óile aijja Ogostor 3 tarík. 29, 30, 31, 5 din agor hóbor. Tokriban 5 din agor hóbor aijja. Te hiyar age yó de uçí aiccé endilla hóbor iín. Te eçé tarík beci hañsé hísabe yián ar bannoiya gorí mamala iín óiye de malla moto yián lagedde. Te tarík hísabe hoóidde yá, te eçé hoódde, Arkanor maze Rohingya ókkolore militari hókumote zalani furani goré dé inor zoriya Rohingya ókkol de asé jan basaibolla bóli de asé ítara decóttu dáibolla bóli mojbur ói giyé goi. Te ítara ehón de asé, nizor janor forwa no goríyore, ítara de asé, Malaysia wagaira zaibolla bóli de asé ítara, endilla dalal ókkole thiañ foicá diyore, 260 zon bóle. Ítara buçuk goríyore zadde eçé Poktor Hindi bóle, doriyar maze de asé mousumor abohawar zoriya ítara buçuk óiye. Buçuk ói zaiyore de asé manúic 15 zon no hozon hoilé Tongur doriyar hazar maze mora faiyé. Buijjó né? Tongur doriyar hazar maze 15 zon mora faiyé, ar fañs zon de asé Aikkafor maze mora faiyé. Ín militari hátot maze foóñiccé en hoódde. Tongur endi de Mog bagir gobza. Héçe 15 zon faiyé, baade ar fañs zon de asé Aikkafor endi, ói zugói de hín de asé militari hátot foóñiccé. Toi éçe uggúa Aikkafor de asé fuaiyó moijjé en hoór. Buijjó né? Toi ar gín ezzon tó toi no bahódde. Buijjó né? Bekkúne kula hale 20 zon foijjonto mora faiyé, ar 260 zonottú ar ekzon uddá no fán. Toi iín tarík tuli loi sailé de asé, 4-5 din agor hotá yá. Toi zodi aijja hailla bútore endilla mamala, Rohingyar bútore arbar hoilé, endilla doriya goromor ottór maze, Jun, Julai, Ogostor maze hondilla gorom doriya. Mas óiya zaille uddá doriyar maze no lame, iín yar age hoilam hotá. Toi Rohingya ókkol engorí janor forwa no goríyore, engorí de asé zani buni zan dibálla zar fán, foran dibálla zar fán no ne. Te Allah hefazot gorouk, onora só hóbor yián de asé, aijja haillar hóbor ne, eçe tarík dekí de 4-5 din agor. Buijjó né? Bana 20 zon faiyé dé mora híin ó. Buijjó né? 260 zonottú hargún ezzon ó no fa, bekkún ebbar háñzi giyé toi ezzon ó no fa hoó. Ín bekkún Rohingya ókkol. Buijjó né? Allah hefazot gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Hotá hoitó mone hoór, mor bái boin ókkol. Toi beci sintar ferecani halotor maruwa, hotá yó mouzu yó lori zagói, mouzu hoiyum hoiyé de aijja dui tin din ar. Toi ekkán hotá añárattú monot gorá foribó, honnán añára 2012-17 mar añárattú hijrot gorá foijjé, hijrot goríyore Bangladecor zobinor mazé sára loi foijjé. Te añáráre tará zendilla gorí gorouk, kintu musolman hísabe añáráre sára diyé, yián Allar hañsé beci beci cúkuriya gorá foribó. Bangladecor pablik óite government óite loiyóre beci beci cúkuriya gorá foribó. Toi Rohingya bái boin ókkol cúkuriya yián hono halotor mazé no foráiba, zindigit udda, yiánore hono halotor mazé ki no goríba, bodnam no goríba, zibonor mazé Allaye kobul no goríbo kiyólla. Añára ze hono thaim mazé bizi bizi óre añára beci, beca beci hijrot goríyore doriya faraiyóre, beca beci maa boin mori giyói, beca beci fura fuain ókkol mori giyói. Te beca beci baade fanir mazé dubi mori giyói, bout dhilla mojburani gorá foijjé, zaiyóre sára loiyí. Yián hono halotor mazé no foríba, yián 24 gónta cúkuriya gorát táiba. Toi añáráre ehón ancto 9 bosór, 10 bosór ói zargói, 10-11 bosór ói giyói already. 11 bosór ói giyói hoilé añárattú 11 bosóror mazé, añára 11 bosóror mazé 11 wán ham uddá gorí no fari. 11 wán ham zodi añára gorí faittam buli, añára Bangladecor zobinottú añárattú etodin añárattú Borma, añára ziyán nai eçé zobin ziyán asé, yíanor mazé añárattú foóñsa foittó. Añárar uore politics zetará kélar, moidani ókkol, añí moidanor mazé zaibar, moidani zin guruf ókkol lamba thaim lóti asé, hítara beca beci Rohingya koumore dec loi dibo hoiyóre ítara hono dec, lastottú dec añára decóttu hijrot ói baade hítarare song gorí táikkilám, song yíanor mazé ítarare no fai. Toi 2012-17 mazé baade ARSA zomat zibá asé, híbaye beca beci añáráre beca beci kafer edde Bormar militariye, baade Bormar Mog bagi zulum gorédde híyanore bodla di no fari. Toi hítara decor mazé laimme, laimiyóre ítara lorai goijjé, thana cóbore mariyóre uldhai diyé. Uldhai donor for añárattú hijrot foijjé. Yar bout agottú lóti añárattú decóttu hijrot asté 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 añárar koum sáf gorí, ziín mein mein kúñça accíl iín añáráre lari félai, beggún hijrot boinné. Toi 2012 mazé leça guça ziín accíl, híin beggún fusaiyóre hijrot foijjé dé. Te hoilé añára ARSA zomat zibá asé, híba to already Bormar military loi lorai goijjé, Mog bagi loi lorai gorát asé ehón already. Te hoilé añáráre ehón Bormaye, Bormar military añáráre zobin yían añára loi zaibo hon hoddé, yían ekkán beci boro dóronor hotá báiyain ókkol. Ehón Bormar military hoó de íba Arkanor zobin hoó de yían añára Bormar military nái. Mog bagi hoó de íba asé dé. Ítarar nam fúçaile forouk, Mog bagi ók, hítara kintu Bormar military accíl age. Ei ehón Mog bagi hoiyóre nam diyé dé. Íba óilde beci dhoóñr ekkán duniyar loi politics goríyore, hítara Mog bagi kobza goijjé hoiyóre dec yíanor mazé, Arkanor mazé kobza gorí Arkanore raikké en hora. Kintu Arkanor mazé kobza gorí raikké hoilé hotá yían duniyar loiye ítarare aijjó honó mani no lo. Kiyá híin honó uggúa politics goijjé dé. Politics goijjé dé ítara Bormar military loi, Borma loi goijjé dé. Buijjó né? Yían honó Bangladece, honó Bangladece to gom gorí no zane. Ehón zane dé uggúa hotá. Te ítara añáráre keéngorí Bormar mazé añáráre, ítara óilde Bormar military óilde ehón giyar mazé, Rengunor mazé. Buijjó né? Tarár mein zaga óilde Rengunor mazé. Ítara honó Arkanor mazé honó Bormar military nái. Bormar military añáráre keéngorí Arkanor mazé loi zaibo? Ítarar honó hotá nossó nabot uddá nái. Ehón Mog bagir name no asé. Uggúa hotá ar. Añáráre loi zaile añáráttu Mog bagire ki gorá foribó? Mog bagire añáráttu Bormar military ttu ki gorá foribó? Hítarare Arkanottú Bormar military mariyóre hítarar háñza fela foribó. Te añára biccá gorí de ói Bormar military añáráre loi zaibó, añáráre hók diyóre sóiye ói ítara loi zai faribó. Yián añáráttu biccá gorá foribó. Yián ekkán duniyar politics loi politics báñgi de báiyain ókkol. Añáráre honó hálotor mazé Bormar military añáráre ehón loi zai faribó. Arkanor mazé ehón Mog bagi kobza gorí raikké hoór. Héçe añáráre keéngorí loi zaiyóre ítara cánti dibo de, yián ekkán hotá gom gorí buzá foribó. Añáráre nizirari kaád di baade añáráre loi za foribó. Manúic kintu ekkán duniyar loi yóre politics báñgi de, ziyán añára Bormar military loi Mog bagi loi zibá lorai gorí yóre mani Mog bagi kobza gorí raikké hoór. Yá yó Bangladecor zobinor mazé refugee area beggún thalai giyói. Ehón añáráre zodi héntu 2000 loi zaiyé, 3000 loi zaiyé, 4000 loi zaiyé, loi zai baade manúic inore héddur mazé, ítarar héddur mazé, tarár kontrolor mazé rakíyore manúic inore tesala diyore héddur mazé inore duk dibo. Uin ikká ar bad baki zin zak táke, hínore ar ikká ar no aníbo. Héilla bosór 2 bosór gúri zaibo. Óre hodún maijjé na, eçé hodún maijjé, 2012-17 mazé hodún maijjé, ikká hodún mori giyé, ikká hodún mori giyé. Toi Rohingya automatic komi zargói né. Buijjó né, ibá uggwá duniyar loi politics báñgi de, honó halotor mazé biccác no goríba. Tuáñra añáráre loi zair hoilé Mog bagire tuáñra hótom goró zaga yíanottú. Ehón military sailé Mog baginore military mazé hótom gorí faribá. Ítara no kalla gorér. Yían duniyar mazé tuáñra ettókkol fán 9 bosór fán tákire, 9 bosór fán nuwa ham gorí no fare, óile tuáñrattú buzá forer de yían. Nuwa ham de añára gorí no fari. Buijjó né? Nuwa ham hoó de ibá, Mog bagi hoó de ibá, Arkanor mazé ehón military sailé, military mazé háñza feli faribó. Mog bagi háñzi giyé hoilé, ói ibá añáráre Bormar military añáráre loi zai faribó de yían, Bormaye añáráre loi zai faribó de yían. Ói añáráre hók diyére añáráre loi zaibó sóiyi. Yían duniyattú mani loilam. Toi duniya ki tarár fisé náki añárár fisé, yían ekkán báfa foribó. Ó Rohingya, zin Rohingyar giya ókkol asé, átiyar zodi group asé, uggwá hotá, átiyar zodi group zin zalem ókkol asé, inor hotá to no hoiya. Main uggwá group asé, ehón Arkanor mazé. Main Rohingyar hókore mori fare, furi fare, Rohingyar right olla buli 24 gonta, ítara 24 gonta lorai gorat asé. No ítara yó no zane, no Rohingya yó no zane. Añáráre Arkanor mazé foóñsai dibo hoó de. Buijjó né? Yían ekkán duniyar politics yían beci hóraf. Yíanore añárattú báñga foré de hondilla, Bormar military loi zair hoilé tuli dóra foré de hotá yíanore. No Mog bagi hoó de ibá Arkanottú Bormar military ttú fura bola foribó, toi Mog bagi añáráre loi zai faribó de yían sóiyi hotá. Yían añárattú fottí uggwá báiyain de ttú buza foré de, buijjó né? Hotá onora buzibálla kucíc goró báiyain ókkol. Arkanor mazé zai faribá Mog bagi hoó de ibáre, Arkan giya Bormar military ttú Mog bagire fura bola foribó. Mog bagire nosto nabud gorí óile to Bormar military añáráre loi zaibo de yían sóiyi, mani duniyar muúntu engori ói añáráre Bormaye loi zaibo de yían sóiyi hotá. Añáráre nizor hók diyére Bormaye loi zai faribó, héttu kunó loi zai faribó de. Agottú Bormar zibá Mog bagi asé ibá, Bormar military ttú ki gorá foribó, military mazé ítara fura faribó. Buijjó né? Yían kiyólla ítara no gorér, húda añáráre loi zaibálla, oinor mazé loi zai fura dibálla kiyólla loi sar. Yían ekkán dhoóñr politics. Rohingyar zibá buñda bañdíyore refugee camp or mazé buñda bañdí táke, buñda híbare duniyar pressure ttú háçibálla buli ítara gul sokkor goríyore, mani ibá ki Rohingyare dorbodor gorí féladde. Manúic hodún loi zai faillé mottor, ítara mani héçe hodúnore héçe duk dibo, héçe ar honó Rohingya honó hintú no nizaibo, thík bosór 3 bosór bái zaibo, óre hodún, héçe hodún, héçe hodún, lou lanot gorí félaibo. Onora gom gorí buza foribó, buijjó né? Ítara añáráre loi zair hoilé Bormar military, Bormar military ttú Mog bagire fura foribó, Mog bagire no kiyólla furar. Toi bade añára Arkanor mazé zai faijjum de yían, añára mani ki, añárattú sóiyi ekkán dilor mazé ekkán zana aibo de. Hotá yían añárattú tuli, main hotá tuli dóra foré de yían. Buijjó né? Onora buzi faijjó buli acá gorí. Honó hotár mazé zodi golti óile maf gorí diba. Message ekkán lamba ói giyé, onora zeéngori faro héngori hosto gorí báiyain ókkol meherbani gorí fúnibálla buli kucíc goríba. Añár hotá gom óileyo fúniba, no gom óileyo fúniba. Bout báiyain de fosón goríba, no goilleyo yían honó añáttu honó ekkán sinta ferecani gola no foré. Kintu sóiyi hotá, sóiyi gán Rohingyattu buza foré de, añára keéngori cánti faiyum de Arkanot. 2012-17 lóti añára 10-11 bosór, añára ekkán 11 gán ham uddá gorí no fari. Añára Arkanot keéngori zaiyum? Beggún moidanor fighter lla buli óre 24 gonta toiyar, añáráre duniyattú loi za hámaka foribó. Beggún háli áte dóijje group loiyóre Rohingyar hók olla zin moidanor mazé ham goré hín loiyóre ek sót loi za foribó. Toi sóiyi motabek tuáñra zai faribá. Buijjó né? Ar fiça no háiba. Fiçattú basi táiba de. Buzi faijjó buli acá gorí. Golti óile maf goríba. Assalamu alaikum.